viene mi cliente favorito. Buenos días, Flo. ¡Ay, no puede ser! ¿Alguien sabe la cura para el hipo? Pronto. Tratiene el respiro. Mi cura homeopática sí ayuda, hermano. ¿Qué tiene? No pienses en eso. Genial. Deja de tener hipo, soldado. Es una orden. Toma un trago de agua. Ya sé, tienes que colgarte de cabeza y dar vueltas mientras te remojas. ¡No! Solo necesitas agua. Basta de hipo, soldado. ¿Qué les pasa ahora? ¡Mate, déjalo bajar! Yo me encargo. Ya no tengo hipo. Gracias, Sally. Tranquilo, sheriff, yo se lo quito. ¡Mate! ¡No te acerques! ¡Solo es un besito!